nama saya Bu Bidan Faida yang jaga pada siang ini. Gimana Ibu, ada keluhan apa nih? Ini Bu, bayi saya sudah 3 hari ini mengalami batuk pilek Bu. Bagaimana untuk mengatasinya? Oh iya, jadi ini batuk pilek sudah 3 hari gitu ya? Oh ya Ibu, ini nanti di sini saya akan melakukan pijatan, yaitu namanya baby massage common cold atau pijatan untuk bayi yang sedang batuk pilek. Bu Melina sebelumnya sudah tahu atau mendengar tentang pijatan untuk batuk pilek itu apa? Belum tahu. Oh iya Ibu, di sini saya akan menjelaskan sedikit ya. Jadi tujuannya itu Ibu dilakukan pemijatan ini supaya adiknya atau si bayi itu sudah merasa nyaman, dan ini bisa membantu untuk mengeluarkan lendir yang ada di dalam. Itu Ibu ya. Jelas ya Ibu ya. Bu Melina, ini saya bantu untuk melepaskan baju bayinya ya. Ya Ibu, ini saya akan memulai pemijatannya gitu ya. Jadi di sini untuk gerakan yang pertama yaitu di samping hidung, ke bawah mata, dan kita ke bawah telinga, bertemu di sampai dagu sini. Nah, ini bisa dilakukan sampai 8 kali. 1, 2, 8. Selanjutnya yaitu mengetuk di area bawah mata dan pipi. Ini dilakukan pemijatan di area hidung dan pipi, memutar ke dagu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu di area dada atau gerakan open book. Nah, ini bisa dilakukan selama 8 kali hitungan. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan menyilang, gantian tangan kiri dan kanan ataupun sebaliknya. Ini bisa dilakukan 8 kali. 1, 2, 3, 8. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan membuka dada dengan jempol untuk membuka jalan nafas area dada sampai bahu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu melakukan ketukan di area dada. Nah, ini 1, 2, 8. Selanjutnya yaitu melakukan pemijatan di bawah tulang bahu bayi. Ini dilakukan pemijatan atau penekanan. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu ini adalah bayinya posisinya tengkurap, dan ini dilakukan pemijatan di area punggung dan nafas hidung tidak tertutup ya sama mulutnya. Jadi gerakan ini mengusap area punggung bayi secara bergantian. 1,
2, 3, 8. Gerakan selanjutnya yaitu usap tangan kita sampai memegang kaki yang satunya, dan yang satu melakukan usapan dari punggung ke bokong, dan ini nanti dilanjutkan sampai ke kaki. 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, 8. Gerakan selanjutnya yaitu pemijatan di area sepanjang tulang belakang. Lakukan gerakan ini secara memutar atau melingkar dari bawah sampai ke atas. Kembali lagi. 1, 2. Gerakan selanjutnya yaitu di area skapula atau area tulang pundak bayi. Ini dilakukan pemijatan dengan menekan tulang pundak bayi. 1, 2, 3, 8. Gerakan yang terakhir yaitu pitching atau menyatukan telunjuk dan jempol seperti ini, dan ini seperti mencubit. Ini bisa dilakukan dari area bokong sampai ke leher. 1, 2, 8. Ya Ibu, ini saya bantu untuk membersihkan bayinya dulu ya. Bu, ini saya bantu untuk merapikan bajunya adik sekalian ya. Ini Bu, sudah selesai. Ini nanti saya tak bereskan alat-alat dulu ya. Ibu, apa ada yang belum paham tentang kegiatan ini? Apa ada yang ditanyakan lagi Bu Melina? Sudah ya, terima kasih. Jadi ini Bu, nanti ketika bayinya ada keluhan lagi bisa datang ke sini ya Ibu, atau bisa menghubungi saya lagi. Bu Melina sudah jelas ya? Terima kasih Ibu ya.